Atención, ejército napoleónico número 1, viva el emperador. ¡Viva!